วัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนาเรียนต่อประเทศแคนาดากับ Pacific Premier ค่ะวันนี้เรามี Special Guest สุดพิเศษค่ะจาก LaSalle College Vancouver ค่ะสถาบันนี้เป็นสถาบันอันเก่าแก่และมีชื่อเสียงมากในประเทศแคนาดาค่ะซึ่งจะสอน Art and Design หลายสาขารวมถึงด้านการเรียนทำอาหารการเรียนทำขนมด้วยนะคะใครที่กำลังสนใจด้านอาร์ตแล้วก็ด้านการทำอาหารก็พลาดไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำท่านผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ Hi Michelle, good morning. Good morning. Thank you so much for joining us today. We are also excited to have you with us and to learn more about LaSalle College Vancouver. It's very happy to represent LaSalle College Vancouver, and thank you so much, Pacific Premier, for inviting me to share this webinar with you. So I'm very excited to share all the details today with you. Thank you so much. So, everyone, Miss Michelle Fu is the Associate Director of Admission. So, it's our great honor to have her with us because she will be able to tell us all about LaSalle College Vancouver and all about the programs that LaSalle College has to offer. So, let's get started with the presentation. Thank you. Thank you. So today's presentation is The World is Your Classroom. Next, please. Let me first tell you a little bit background about our network. So LaSalle College Vancouver is part of the LCI Education Network. And our parent company has 23 campuses at 5 major continents. So our major campuses are in Montreal, Vancouver, Barcelona, Melbourne. So we have an exclusive portfolio portal for our students because we mainly focus on creative art and design programs. Next, please. สถาบัน LaSalle College นะคะก็ มีหลายเมืองรอบโลกเลยค่ะโดยที่แคนาดาเนี่ยจะมีอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์แล้วก็เมืองมอนทรีออลค่ะSo here is LaSalle College in Vancouver. We currently is located on Renfrew Street, very near the Renfrew SkyTrain station, and a 7-story new building is currently being built. It will be ready this fall, so we are very excited to be able to move into this new building in the fall. So the programs we offer are in these categories. So we offer bachelor's, we offer associate arts degree, we offer diploma programs in fashion, graphic, interior design, game design, and culinary and hospitality related programs. ค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังสนใจสายอาร์ตนะคะ LaSalle College Campus นั้นยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะไม่ใช่เป็นแคมปัสเล็กๆนะคะโดยอันนี้เนี่ยเขามีสร้างตึกใหม่ของเขาเองเลยนะคะซึ่งจะใช้สอนอาร์ตประเภทต่างๆทั้งหมด7 ชั้นเลยนะคะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจะเปิดตอนอาคารใหม่ตอนปลายปี 2024 นี้ค่ะ I'm so excited to visit the new LaSalle College campus this fall. It must be one of the most beautiful and creative space in Canada. It is indeed. It is considered to be one of the best of this category in the country. So when it's ready, Prince, we will definitely invite you to come visit in person. Thank you so much. So here are our program areas. So we have this program categories: art, design, and communications, which includes several programs such as graphic design, interior design, professional recording arts, digital film and video. We have fashion category, which we have fashion design and jewelry design. We have the gaming and animation under media arts, which we have game programming, 3D modeling, animation art and design, game art and design. And hospitality culinary program category, we have culinary arts, baking pastry arts, hospitality restaurant management programs, and under education social science, we have our associate arts degree, as well as a pure
online programs under e-learning category. So there are several programs under e-learning. It's administrative assistance, event planning and management, fashion marketing, buyer's profile, fashion styling, and as well graphic design. ค่ะที่ LaSalle College นะคะเปิดสอนโปรแกรมมากมายค่ะอย่างแรกเลยด้าน Art Design and Communication ค่ะสามารถเลือกได้ทั้ง Graphic Design นะคะการต่อไปก็คือ Interior Design หรือการออกแบบตกแต่งภายในถัดไปจะเป็นเรื่องของ Professional Recording Art ใครชอบเรื่องของ Sound Design นอกจากนี้ที่นี่ก็จะมีด้านของ Digital Film and Video สำหรับใครชอบการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยค่ะอันที่สองจะเป็นสาขาด้านแฟชั่นที่นี่จะมีทั้งแฟชั่นดีไซน์มีแฟชั่นมาร์เก็ตติ้งแล้วก็มีการออกแบบจิวเวลรี่ดีไซน์ด้วยนะคะอันที่สามที่นี่จะมีด้านเกม and animation ค่ะก็จะมีโปรแกรมด้านการเกมโปรแกรมมิ่งมีด้าน 3D modeling มีด้าน animation art and design มีด้านเกมอาร์ตนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะมากนะคะถัดไปก็จะเป็นด้านการโรงแรมนะคะก็จะมีด้านสอนการโรงแรม hospitality and restaurant management นอกจากนี้จะมีสอนด้านการทำอาหาร Culinary Arts นอกจากนี้ก็จะมีสอนทำขนมหวาน Baking and Pastry Arts ด้วยค่ะก็โดยรวมแล้วก็น่าสนใจมากๆนอกจากนี้เขาก็มีโปรแกรมด้าน Associate of Arts ด้วยนะคะฉะนั้นใครที่อยากเรียน Arts แบบรวมๆที่นี่ก็จะมีสอนด้วยค่ะน่าสนใจจริงๆค่ะ So students and parents may ask why study at LaSalle College Vancouver. Some of the unique things are our degree programs are accessible and affordable, meaning we don't have limited seats for international students. For those who qualify, you can get in. And our bachelor degrees are ever more affordable. Our 4-year, our 120 credits bachelor degrees can be done in 3 years and with a very affordable tuition. So I will share you with tuition details in a bit. When it comes down to payment of your tuition, we have a flexible plan. So you don't have to pay 1 year ahead of time. You pay installments as you go. And I just mentioned our state-of-the-art new building will be in commission this fall. So again, in the next few slides, I will share with you more details. ค่ะเหตุผลดีๆที่หลายๆคนนิยมมาเรียนที่ LaSalle College Vancouver นะคะอย่างแรกก็คือที่นี่เนี่ยเข้าไม่ยากจนเกินไปใครจบจากมัธยมแล้วเนี่ยยังไม่มีพอร์ตโฟลิโอไม่ต้องกังวลนะคะสามารถสมัครที่นี่ได้ค่ะนอกจากนี้นะคะค่าเรียนที่นี่ก็จะไม่แพงเกินไปใครเรียนระดับปริญญาตรีที่นี่ก็มีทุนให้ด้วยนะคะอยู่ที่ 6,000 เหรียญ Canadian Dollars ค่ะนอกจากนี้ที่นี่การเรียนเนี่ยค่าเรียนเขาจะมีเป็นแพลนผ่อนชำระให้เป็นรายเทอมเลยค่ะฉะนั้นเราก็สามารถทยอยชำระค่าเรียนทีละเทอมได้ค่ะถัดไปที่นี่ก็จะมีแคมปัสที่มีความทันสมัยสวยงามค่ะ So and also because we are a art and design school, our class size is relatively smaller than traditional universities and colleges. So our students per class will be between 15 to 24. We teach so many creative art and design programs. We definitely promote cross-discipline collaboration. So students from different majors can work together, work on their portfolio together, work on projects together. So it's more mirror the real-life workplace situation. Also, we are dedicated to student long-term career success. We have student services teams, a career services team, so work with the industry, work with our students to help them to have job-ready skills. ค่ะเหตุผลเพิ่มเติมดีๆนะคะที่ทำไมคนสนใจที่ LaSalle อย่างแรกเลยคือคลาสไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะสูงสุดเพียงแค่คลาสละ24 คนนะคะฉะนั้นเราสามารถสอบถามอาจารย์ได้ทั่วถึงนะคะนอกจากนี้นะคะที่ LaSalle เนี่ยเขามีสอนหลากหลายสาขานะคะไม่ว่าจะเป็น Graphic Design Interior Design นะคะในส่วนของเรียนด้าน Filming ด้วยนะคะ Sound Design ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเราจะได้collaborate ระหว่างโปรแกรม
มด้วยค่ะถัดไปนะคะก็คือที่นี่จะช่วยเรื่องของ long term career success นะคะเพราะว่าเขามีจัดงาน industry networking ให้นักเรียนและศิษย์เก่าของ LaSalle ได้มาพบกับบริษัทต่างๆในประเทศแคนาดาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยทำให้น้องๆหลายคนหางานหลังเรียนจบได้ค่ะ And also, as I mentioned, we have different campuses under LCI Education Network. So for international students who want to do mobility journey, who want to experience a little bit culture in different countries, we can definitely accommodate that. For instance, Montreal, Barcelona, Vancouver, Melbourne campuses, students will have opportunity to do that. Because we teach degree programs, bachelor degrees, associate arts degrees for the general education or liberal arts courses, there is opportunity to transfer credits. So if the content is the same and your grades are decent, we can look to transfer the credits into the program here, and thus you will save time and money when you do the program with us. ค่ะหน้านี้นี่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่ LaSalle เนี่ยเขามีหลายแคมปัสรอบโลกนะคะเกิดว่าน้องๆมาเรียนที่เมืองแวนคูเวอร์อยากที่จะโอนไปเรียนที่สาขาที่บาร์เซโลนาที่สเปนหรือที่ออสเตรเลียนะคะหรือว่าจะไปที่มอนทรีออลในรัฐควิเบกสามารถทำได้ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็คือสามารถ transfer credit ได้เกิดว่าเราเรียนสายอาร์ตที่ประเทศไทยอยู่นะคะมหาลัยหรือ college ที่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆอยากที่จะ transfer มาที่นี่เขาก็รับโอนหน่วยกิตด้วยนะคะเราจะได้ไม่ต้องเรียน repeat วิชานั้นเราก็ช่วยประหยัดในการมาเรียนที่ LaSalle College Vancouver ค่ะก็เยี่ยมเลย Yeah, so now that we talked about why studying at LaSalle, let's talk a little bit more about our new campus. So the new campus, according to Dr. Jason Dooling, who's the president of Asia Pacific, he said it's a mixture of flexible, high-tech, and high-touch spaces, open gathering spaces, lots of natural light, access to outdoor space, and a meditation garden of fresh and healthy culinary delights. So it's really great to encompasses all these elements into our new building. ค่ะก็น่าตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่าตึกใหม่ของ LaSalle เนี่ยจะเปิดปลายปีนี้แล้วค่ะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเรียนสายอาร์ตหรือว่าแบบอยากที่จะเรียนในส่วนของสายทำขนมทำอาหารนะคะตึกนี้จะเป็นตึกที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะ So this new building was featured in the Vancouver magazine. So if you have opportunities, you can read it online. So this is a place for this, not only just for the school, but also for the city of Vancouver's culture, social, and economic landscape will add to the uniqueness and of the city's landscape. We are so proud to welcome you, hopefully in the future, to come to our new campus to study. ค่ะแคมปัสใหม่ของที่ LaSalle College เนี่ยก็จะเป็น State of the Arts Facility นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวม Inspiration Creativity ใหม่ๆนะคะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเรียนสายอาร์ตจะเป็น Graphic Design หรือใครชอบ Fashion Design Fashion Marketing การออกแบบตกแต่งภายในการโรงแรมการบริหารร้านอาหารเรียนทำอาหารข้าวอาหารหวานที่นี่เนี่ยเขาดังแล้วก็เก่าแก่มากๆของทางแวนคูเวอร์ค่ะ So here's a little bit more detail about the 7-story building. Like I said, it will be right beside the SkyTrain station. So students, if they don't need to drive, they don't have to drive, as Vancouver is a very clean city and the public transit is very convenient. This building is designed with Fitwel and Rick Hansen Gold certifications. So it's meeting the highest standards of such institutional buildings. So we will be there in the new building is home to our culinary kitchens on the ground level. We will have that open, accessible, as well as a bakery shop open to public. A open gaming lounge where gamers can congregate and play games, do group project. We have a suspended theater where we can host different events.
and our language school, which is ESL school, will be moving into the same building with us as well. ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะของบรรยากาศในอาคารใหม่นะคะก็สวยงามมากเลยค่ะ นอกจากแผนก Arts and Design แผนกในส่วนของเรียนทำอาหารนะคะจะมีร้านอาหารด้วยนะคะแล้วก็จะมีแผนกสถาบันภาษาของที่ทาง LaSalle College ด้วยค่ะก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะใกล้เปิดแล้วปลายปีนี้ค่ะ Yeah. So here's some images of the new building. You can see the 3D rendering of the outside of the building, the rooftop garden, the open lab, and the student lounge. More of this can be found on our official website. ค่ะอันนี้ก็เป็นรูปบรรยากาศนะคะน่าเรียนมากๆแล้วก็โมเดิร์นมากๆเลยค่ะสำหรับ LaSalle College ค่ะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากที่จะดูภาพเพิ่มเติมสามารถดูที่เว็บไซต์ของ LaSalle College Vancouver นะคะ Yeah. So welcome to Canada. Before you decide which school to join, first of all, you choose the country. So Canada has been ranked one of the most beautiful and most welcoming countries for international students. British Columbia has great sceneries, top of the class education. We are here to welcome you. ค่ะประเทศแคนาดายินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านค่ะใครที่กำลังมองหาประเทศที่สะดวกปลอดภัยผู้คนเป็นมิตรและการศึกษาดีขอแนะนำแคนาดามากๆค่ะ So the benefits of studying Canada, lots of you already know because you're Canada-bound students. In terms of the best countries, Canada is definitely top of the class. Canada's education system is also one of the best in the world. And we have a high potential of employment for qualified students and grads. I will talk more toward the end of my presentation about the Work BC statistics. And Canada has a very stable political and cultural landscape to welcome everyone. The healthcare services is very good. And of course, then you have the great opportunity to improve and master your English skills, right? Canadians' diplomas and degrees are recognized worldwide. So no matter where you go in the future, your education is worldwide recognized. And we are one of the top countries to welcome new immigrants in terms of multiculturalism and new experiences. So we are very happy to welcome everyone. ค่ะหน้านี้นะคะก็ดีมากๆเลยก็คือเหตุผลดีๆว่าทำไมนักเรียนจากรอบโลกเลือกมาเรียนที่แคนาดานะคะอันแรกเลยก็คือประเทศแคนาดานะคะเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีอันดับต้นๆของโลกค่ะโดยที่ในหลายปีแล้วเนี่ยประเทศแคนาดาเนี่ยได้เป็นประเทศที่น่าอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นประเทศที่มีระบบการศึกษานะคะที่มีคุณภาพสูงระบบการแพทย์ที่มีคุณภาพสูงนะคะนอกจากนี้นะคะก็เป็นประเทศที่welcome นะคะมีประชากรที่แบบ friendly ต้อนรับผู้คนมากมายจากรอบโลกค่ะเชื่อมั่นว่าเวลาน้องๆมาเรียนที่ประเทศแคนาดาจะรู้สึกอุ่นใจสบายใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ international community แล้วก็ได้พบกับเพื่อนชาวแคนาเดียนมากมายที่พร้อมจะเป็นเพื่อนกับเราค่ะNow Vancouver. I don't know how many of you know the city or have researched the city. Vancouver consistently being ranked one of the most livable cities in the world. We have beautiful scenery. We have easy access to nature and top of the class education system. ค่ะเมืองแวนคูเวอร์นะคะน่าอยู่มากๆเลยในรูปนี้ก็จะเป็นในส่วนของดาวน์ทาวน์แวนคูเวอร์จะมีตึกออฟฟิศบิลดิ้งจะมีตึกคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์มากมายค่ะเมืองแวนคูเวอร์ในส่วนของดาวน์ทาวน์เนี่ยก็จะตั้งอยู่ติดกับมหาสมุทรใครรู้บ้างอันนี้คือมหาสมุทรอะไรคะอันนี้ก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกโอเชียนค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีภูเขานะคะก็ฉะนั้นเนี่ยเวลามาแวนคูเวอร์นอกจากได้บรรยากาศเมืองนะคะก็จะใกล้กับธรรมชาติด้วยใครอยากที่จะไปไฮกิ้งหรือจะไปสกีหรือสโนว์บอร์ดสามารถทำได้ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ไกลเลยค่ะ The benefits of studying in Vancouver is
Vancouver not only is one of the most desirable places to live, it's also a hub for technology, for media arts, and for a lot of the vibrant industries that we have here. So it is a great overall comprehensive experience for students like yourself to come here to study, to work, and to live. ค่ะในหน้านี้นะคะอาจารย์มิเชลก็บอกว่าเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยน่ามาเรียนมากๆเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีฮับนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นบริษัทด้านไอทีด้านดีไซน์ด้านเกมสิ่งเงี้ยมากมายนอกจากนี้นะคะก็จะมีกีฬาทั้ง Summer Sport Winter Sport ฉะนั้นเนี่ยทั้งปีเนี่ยก็จะสนุกแล้วก็ไม่เบื่อเลยค่ะนอกจากนี้เนี่ยที่นี่ก็จะมีที่ให้เราไปค้นหาไปท่องเที่ยวมากมายเพราะว่าแวนคูเวอร์เนี่ยก็จะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวของประเทศแคนาดาซึ่งมีผู้คนจากรอบโลกเดินทางมามากมายค่ะฉะนั้นเรามาที่แวนคูเวอร์เราได้เรียนด้วยได้ใช้ชีวิตด้วยก็มีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะคะ Okay, so here is Vancouver is the innovation hub for film, TV, and video games. We are said to be Hollywood North for a reason. So a lot of the companies are here doing production as well as post-production. ค่ะที่เมืองแวนคูเวอร์นะคะได้ชื่อเล่นว่าฮอลลีวูดนอร์ทค่ะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็จะมีการถ่ายทำภาพยนตร์มากมายนะคะโดยที่เป็นอันดับ3ของนอร์ทอเมริการองจากนิวยอร์กแล้วก็ลอสแอนเจลิสค่ะฉะนั้นใครที่ทำงานในสายทีวีนะคะฟิล์มหรือว่าด้านวิดีโอเกมส์เนี่ยจะมีโอกาสการทำงานเยอะมากเลยค่ะ So the role we play, as I mentioned at the very beginning, LaSalle College Vancouver is the only private degree granting institution for design careers in British Columbia. So we have 4 bachelor degrees. Number 1, Bachelor of Science in Game Programming. Number 2, Bachelor of Applied Design in Graphic Design. Number 3, Bachelor of Design in Fashion Design, as well as number 4, Bachelor of Applied Design in Interior Design. ค่ะที่ LaSalle College จุดเด่นเขาคือมีในระดับ Certificate Diploma แล้วก็ปริญญาตรีด้วยค่ะฉะนั้นที่นี่เนี่ยหลายๆคนจบจาก High School มาก็จะนิยมมาเรียนปริญญาตรีสายอาร์ตโดยที่หลักสูตรปริญญาตรีเขาเรียนเพียง3 ปีเท่านั้นค่ะเรียนจบไวประหยัดเวลาพร้อมสู่การทำงานค่ะโดยที่ไม่ใช่มีแค่สายเกมส์นะคะแต่เขามีในส่วนของด้านกราฟิกดีไซน์ด้วย Interior Design ตกแต่งภายในด้วย Fashion Design ด้วยแล้วก็เกมโปรแกรมมิ่งค่ะสำหรับใครที่ชอบทำโคดิ้งด้านเกมค่ะ So these are our bachelor degrees, which we think offer the most value for our international students in art, media, and design. So you can see all of our bachelor degrees, except for interior design, has 120 credits. Interior design has 135 credits. In terms of quarters, it's either 8 quarters up to 10 quarters. And then you will see the tuition breakdown by quarter, which means a term, 3 months, as well as overall tuition for the entire program. By being able to do a bachelor degree in 3 years or shorter, a little bit shorter than 3 years, you not only save tuition, but also save money on your living expenses as well. ค่ะการเรียนปริญญาตรีที่ LaSalle College นะคะก็ช่วยเราประหยัดเวลานะคะเพราะว่าจะเรียนแค่3 ปีเท่านั้นเองค่ะโดยที่หลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยเขามีทั้งเป็น Bachelor Degree นะคะสาขาเกม Programming Bachelor Degree สาขาการออกแบบ Fashion Design Bachelor Degree สาขา Graphic Design แล้วก็ Bachelor Degree สาขา Interior Design ค่ะก็น่าเรียนมากๆทั้ง4 สาขาเลยค่ะYeah, so here is the side-by-side comparison of each of these bachelor degrees with other schools that offer a similar bachelor degree. As you can see, in terms of affordability, LaSalle College Vancouver, which we use LCV as a short form, really stands out. For the first one, Bachelor of Science in Game Programming,
every other schools cost a lot more than our school. And for the Bachelor of Applied Design and Graphic Design, again, we are the most affordable schools. Similar with Bachelor of Design Fashion Design and Bachelor of Applied Design Interior Design. So key things to remember: we allocate enough seats for all of international students that are eligible to enter the program. We don't have a portfolio entrance requirement for any of our bachelor degrees except for fashion design. And our entry is pretty competitive. We only have application deadlines to allow for enough visa study permit processing. And then we normally don't set minimal GPA requirement for each of these programs, except that you do need to meet general admissions requirement. And in terms of document processing, application processing, as long as your application is complete with all the supporting documents, our turnaround time is pretty fast. ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจมาเรียนที่ LaSalle College ปีนี้นะคะสามารถสมัครได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกวันเริ่มได้หลายรอบทั้งปีนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี portfolio ค่ะเพราะว่าที่นี่เขายินดีพร้อมต้อนรับน้องๆที่เพิ่งจบจากมัธยมนะคะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะก็0856587000ก็เราประสานงานการสมัครนะคะแล้วก็ตรงนี้จะช่วยดูทุนการศึกษาให้ด้วยนะคะ Yeah, so now let's talk about each of these program areas. The first we want to talk about is media arts, and these are the programs in media arts. One bachelor degree is called Bachelor of Science in Game Programming, and several diplomas. Diplomas are 3D modeling for animation and games, animation art and design, game art and design, and visual game programming diploma. ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมสายเกมกันเลยค่ะ So this is the curriculum grid for our Bachelor of Science in Game Programming, one of the fast-growing areas for the school as well as for the industry. So you can see the bachelor program can be done in 3 years. So the first year is you start it normally in the fall term. You do 3 terms and you have a 3-month summer break in between year 1 and year 2. Year 2 is the same, 3 terms, and have another summer break. And in year 3, you will have a full 4-term year, and then you will be able to graduate. And the courses are color-coded, so similar courses are grouped together, so you can see the flow. Due to time constraint, I'm not being able to explain each course, but it's pretty easy to understand using the color code. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แสดงว่าโปรแกรมปริญญาตรีสาขาการเขียนโค้ดสำหรับเกมนะคะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมสุดฮอตนะคะสำหรับคนที่ชอบด้านเกมเพราะว่าปริญญาตรีนี้ใช้เวลาเรียนแค่3 ปีเท่านั้นเองค่ะ Yeah. So a lot of students they told me they are very interested in media arts, video games, etc., animation, but why not turn it into a great career? So not only you can do what you love, but also make money in the Hollywood North. So that's why all these programs enjoy fast growth, and students can work in the industry and enjoy what they do every day, being a game designer or programmer or animator or modeler. So according to Princeton Review is a third-party ranking agency based in the United States, and they rank different colleges and universities based on the program area. So we have been ranked number 1 in Canada for video game design for 10 years in a row. ค่ะในระดับปริญญาตรีแล้วเนี่ยLaSalle College Vancouver ได้รับการจัดอันดับ1นะคะจาก Princeton Review ค่ะที่นี่เนี่ยถ้าใครอยากจะเรียนปริญญาตรีสาขาเกมโปรแกรมมิ่งเนี่ยที่นี่ก็เป็นท็อปเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ขอฝาก LaSalle College Vancouver ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะ
So here are some of the technologies we use. As time change, technology will change, but these are state-of-the-art or industry standard technology. Virtual reality suite. We have rendering farm computer clusters to process the heavy graphic intensive files. We have an interactive pen display sound stage with the green screen for shooting virtual background and doing visual effects. ค่ะที่ LaSalle College ก็สอนด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยนะคะฉะนั้นน้องๆที่มาเนี่ยก็จะได้สกิลได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับการไปทำงานได้อย่างดียิ่งเลยค่ะ So LaSalle College Vancouver, here is a testimonial by one of the alumni. He said, LaSalle College Vancouver introduced me to the industry of film and television. Without that, I would not be there, would not be where I am today. That's a fact. I also learned the basics of software, use the industry from which I'm able to have a solid foundation to build upon. So when you're a student, you not only learn the technology, but also you're introduced to the industry through your work, through the faculty members, and just because of the fact that you are in the right city. So it's a comprehensive combined learning experience for our students. ค่ะ And here is a reel by one of our alumni. I'm not too sure if it can be played here or not. Yeah. I think right now it's only photos, so we can share the video separately on Okay. on social media later. Thank you. That's great. Thank you. Marcelo is one of our alumni as well. So he participated. He's a 3D modeler. 3D modeler, graduated from the 3D modeling program. So he has done great work for different companies. And again, you can check out his videos on our official website. These are some of the famous companies that our grads have been working at. Electronic Arts, one of the most sought after gaming companies here in the Pacific Northwest. Skybox, BioWare, Relic, Thinking Ape, just to name but a few. ค่ะศิษย์เก่าของ LaSalle College นะคะได้งานที่บริษัทชั้นนำมากมายนะคะเช่นElectronic Arts นะคะซึ่งมีออฟฟิศที่ใหญ่มากๆที่Vancouver นะคะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาจบแล้วเนาะส่วนมากจะทำงานต่อในแคนาดาต่อทั้งนั้นเลยเพราะว่าถ้าใครเรียนจบปริญญาตรีที่LaSalle College Vancouver เนี่ยซึ่ง LaSalle เป็นdegree granting institution นะคะน้องๆก็จะได้PGWP ด้วยค่ะ So next up is our graphic design area. Under this category, we have a Bachelor of Applied Design in Graphic Design, as well as a graphic design program, diploma program. Graphic design, as many of you know, is the most comprehensive program. Everything you look around in your daily life has some graphic design component. For instance, a website, for instance, a business card, or a product packaging design, or billboards when you walk on the street. These are all done by graphic designers. ค่ะการเรียนกราฟิกดีไซน์นั้นมีประโยชน์มากนะคะอาจารย์มิเชลเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้หลากหลายมากมายเลยโดยถ้าเราอยากเรียนคอร์สสั้นหน่อยก็เลือกเป็นกราฟิกดีไซน์ดิโพลมาได้หรือใครที่มีเวลาถึง3ปีก็อาจารย์แนะนำเรียนเป็นตัว Bachelor Degree นะคะในสาขากราฟิกดีไซน์เลยค่ะเพราะเรียนแค่3ปีเท่านั้นเองค่ะ So Adam Wilson is our graphic design alumni. He graduated from the Bachelor of Graphic Design programs years ago. And he said, more than anything else, my education at LaSalle College Vancouver taught me to think like a designer and to solve problems like a designer. To take a problem, apply a strategic process, and derive an answer that is engaging and exciting to the recipient. LaSalle College Vancouver taught me how to take a message and craft it into a visual story for the listener. So today he's a successful entrepreneur and business owner.
So what he said is the school not only teach you technical skills, but the problem-solving skills. So in the end, you can decide what you want to do in your life, being a technical person or a business person. So in a lot of the cases, you need both skills to be successful in doing what you love. So that's just a testimonial from alumni to tell you that. ค่ะหน้านี้นะคะก็จะเป็น student testimonial นะคะนักเรียนชื่อว่าอดัมวิลสันค่ะเขาเรียนจบปริญญาตรีสาขา graphic design จากที่ LaSalle College Vancouver ค่ะซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้เรียนรู้เฉพาะด้าน art and design จากที่ LaSalle นะคะแต่ว่าช่วยให้เขาแบบว่าเข้าใจเรื่องของ business ด้วยการแก้ปัญหาด้วยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวในด้านดีไซน์ไปเรียบร้อยค่ะOkay, so this is the program curriculum grid for graphic design. So in this graphic design program, each term students will do 5 courses. So all of our bachelor degrees it's either 4 courses or 5 courses each term. The structure is more or less the same. So year 1, 3 terms, a summer break. Year 2, 3 terms, summer break. And in the graphic design, the third year is a little bit short. It's only half of the year. So allow you to complete a 3-year bachelor degree in just 2 years and a half. And you will have the PGWP eligibility if you want to stay here and work and gain real life experience. ค่ะโปรแกรมกราฟิกดีไซน์เนี่ยได้เรียนรู้กันเยอะมากนะคะซึ่งน้องๆที่ไม่มีประสบการณ์ในสายอาร์ตเลยก็หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่าเราจะเรียนอะไรนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าเริ่มที่กราฟิกดีไซน์ก่อนน่าสนใจเพราะเขาสอนตั้งแต่เบสิกของการdrawing นะคะเรื่องของ color theory นะคะ digital imaging แล้วก็ใครที่อยากที่จะเรียนถ่ายรูปนะคะตรงนี้ก็มีสอนด้วยแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการทำ typography นะคะ electronic design สอนเรื่องการออกแบบโลโก้นะคะสอนเรื่องของการทำ packaging นะคะเกิดเราจะไปทำ packaging ให้กับที่ต่างๆนะคะแล้วก็สอนเรื่องของการทำโฆษณานะคะ advertising สอนเรื่องการออกแบบเว็บไซต์การสร้างเว็บสอนเรื่องของ UX UI design นะคะเรื่องของ animation นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆจะเห็นได้ว่าได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะมากสอนทำ portfolio ด้วยนะคะฉะนั้นเวลาตรงนี้เนี่ยก่อนจบเขาก็จะมีทำ project capstone นะคะก่อนที่เราจะออกไปนอกจากนี้เนี่ยการใส่ใจของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเนี่ยคอร์สวิชาต่างๆด้านการออกแบบที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็เข้าใจถึงสิ่งแวดล้อมน่าจะเป็นคอร์สวิชาสีแดงทั้งหมดนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีสอนเรื่องของ sustainable design นะคะอยู่หลายตัวเลยฉะนั้นเนี่ยทำให้เราออกแบบได้สร้างสรรค์แล้วก็ออกแบบได้ยั่งยืนด้วยค่ะฉะนั้นเนี่ยจะได้ดีต่อสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะคะ So here are some success stories from our graphic design alumni. Karina Jiang, after she graduated from our bachelor degree, she went on to do a Master of Digital Media in Toronto Metropolitan University. Wei Wei, she went on to do a Master in Fine Arts in Design and Communications. And another student, Yifan Tian, after graduating from a bachelor program, she went on to do a master in design with Goldsmiths University of London. So what means not after the bachelor degree here, you not only can work in industry, you can also move on to further your studying in the master field if you so choose to. ค่ะหน้านี้นะคะอาจารย์มิเชลก็บอกว่าหลังจากที่นักเรียนนะคะจบปริญญาตรีที่ LaSalle College เนี่ยก็จะต่อยอดกันไปต่อ Master Degree ด้วยนะคะฉะนั้นก็น้องๆได้สำเร็จผลมากมายค่ะหลายคนก็จะไปต่อเป็นแบบ Master Degree สายต่างๆเช่นด้าน Digital Media นะคะด้าน Design นะคะมีหลายด้านเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็นักเรียนที่เรียนจบสายอาร์ตก็สำเร็จแล้วก็ต่อยอดทางการศึกษาหรือไปสร้างธุรกิจได้ด้วยค่ะ Lots of students and alumni, they won different awards, not only just for graphic design, but here just an example, some examples. RGD 2023 honorable mention for our students, Grisida, and so
Here are some of her portfolios. At the very beginning, I mentioned that we have a portfolio portal. So you're more than welcome to go there and search for the program area, search for campus to see all the wonderful work of our students and alumni. ค่ะนักเรียนที่ลาซาวเนี่ยก็ได้รับรางวัลอวอร์ดมากมายนะคะฉะนั้นเวลาเรามาเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะหลายๆครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะส่งน้องๆนักเรียนไปเข้าร่วม competition ต่างๆด้วยค่ะ Okay, so here again are some of the students' visual works that we can go through this pretty fast. ค่ะนี่เป็น packaging design ของนักเรียนค่ะที่ลาซาวน่ารักมากๆเลยค่ะนี้เป็น boba teen packaging ค่ะ Yeah, more awards. So yeah, next please. อันนี้เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่ออกแบบและได้รับรางวัลนะคะกระเป๋าสุดเก๋เลยค่ะ So again, these are some visual images of students' work. ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของ travel guide นะคะเขาออกแบบโดยนักเรียนที่ลาซาวค่ะ Again, more awards. So as I said, designers are not only technical people, but they are thinkers as well. So this is a company corporate identity project that won the scholarship. ค่ะอันนี้น้องๆนักเรียนที่ได้รับรางวัลได้ทุนนะคะนี่เป็นออกแบบในส่วนของเรื่องของโลโก้แล้วก็ corporate identity ค่ะSo packaging design from graphic designers อันนี้เป็นตัวอย่างงานนะคะออกแบบ packaging design อันนี้สำหรับแจมค่ะน่าทานแล้วก็เป็น packaging ที่ดูแล้วสวยดูธรรมชาตินะคะSo again, here's more awards from the RGB design competition by various students and their work. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของน้องที่ชนะรางวัลนะคะออกแบบค่ะSo we have a long list of student awards, so we've gone through quite a bit. ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะฟลิปไปเรื่อยๆสำหรับนักเรียนที่ได้รับอวอร์ดแล้วกันค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่ารางวัลเยอะมากๆเลยค่ะAt the very beginning, I mentioned cross-discipline collaboration. So here are some examples of graphic design students collaborate with gaming and animation students. ค่ะเวลามาเรียนก็ได้รับโอกาสในการคอลแลบกับนักเรียนโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่นเกมแอนิเมชันด้วยนะคะฉะนั้นเราก็จะมีเพื่อนข้ามโปรแกรมกันด้วยค่ะ So here are these students working together, designing the game as well as the graphic side for the video games to putting everything together. ค่ะน้องๆที่เรียนกราฟิกดีไซน์ก็ไปช่วยออกแบบให้กับในส่วนของด้านความสวยงามในเกมด้วยค่ะฉะนั้นก็เป็นการ collaboration อย่างดีfashion Here's an example of graphic designers collaborate with fashion designers to put together a lookbook, for instance. ค่ะเวลาน้องๆที่เรียนแฟชั่นนะคะต้องทำ lookbook นะคะเด็กที่เป็นกราฟิกดีไซน์ก็สามารถช่วยได้ด้วยนะคะไปช่วยออกแบบตกแต่งทำตัวbooklet ตัวนี้ค่ะ Yeah, so some of the more detailed images of the collaboration. ค่ะนี่ก็เป็นรูปเพิ่มเติมนะคะสวยมากเลย So the next program area we want to talk about is interior design. We have a Bachelor of Applied Art in Interior Design and Interior Design Diploma. Interior design is one of the most sought after program in a city like Vancouver because we welcome lots of immigrants and the city needs to grow and everybody need to have a functional and welcome workspace or study space. That's why program like this is very popular with students from all over the world. ค่ะโปรแกรมตกแต่งภายในนะคะที่ LaSalle College ก็ popular มากใครที่มีเวลาน้อยอาจารย์มิเชลแนะนำเรียนเป็น Interior Design Diploma ค่ะใครที่มีเวลาเยอะแล้วอยากได้เป็นปริญญาตรีขอแนะนำหลักสูตร3 ปีโปรแกรม Bachelor Degree of Applied Design in Interior Design ค่ะก็อาจารย์บอกว่าตรงนี้งานก็เยอะนะคะเพราะว่าในทาง Vancouver ทางแคนาดานะคะจะมีความต้องการคนในการออกแบบตกแต่งภายในทั้งตกแต่งออฟฟิศตกแต่ง retail space อะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ
So again, like graphic design, our interior design students have won national competition, different awards. It's called RADO here. ค่ะอันนี้นักเรียนของที่ LaSalle College ได้รับรางวัลนะคะในด้าน Interior Design เป็นรางวัลระดับท็อปของประเทศแคนาดาค่ะ So this is the program structure for Bachelor of Applied Design in Interior Design. 5 courses per quarter. Year 1, year 2, same structure. And in year 3, students have 9 months to finish the program. So again, bachelor degrees can be done in 3 years with 135 credits to be PGWP eligible. ค่ะโปรแกรมปริญญาตรี Interior Design ของที่ LaSalle College เรียนเพียง3 ปีค่ะก็ตรงนี้ก็ได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับด้านการออกแบบตกแต่งภายในนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานของการ drawing เลยนะคะ color theory แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสอนในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะคะโปรแกรม Computer Aided Design นะคะ CAD นะคะนอกจากนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ทั้งการออกแบบตกแต่งภายในบ้านที่อยู่อาศัย residential design นอกจากนี้ได้เรียนรู้ในเรื่องของ commercial design retail design นะคะเกิดเราจะไปออกแบบตกแต่งในส่วนของ office space ในส่วนของ retail store อะไรต่างๆเราก็จะมีความรู้ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ hospitality design นะคะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีความหลากหลายของ space ที่เราต้องไปตกแต่งมากฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ได้จริงนะคะเขาสอนในเรื่องของผ้าเรื่องของ material ต่างๆนะคะเรื่องของ ergonomic นะคะเรื่องของ details ต่างๆ material resource ต่างๆฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจบแล้วเนี่ยเราจะไปทำงานเนี่ยเราจะเอาทุกอย่างไปได้จริงแล้วก็เขาจะมีเรื่องของการฝึกงานด้วย and in this program you have the internship and mentorship program in year 3Yes, that's correct. That's why this program is has a little bit more credits than the other ones is because students will be able to do that in 2 quarters before they graduate. ค่ะโปรแกรมนี้ฝึกงานด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้โอกาสทำงานกับบริษัทในประเทศแคนาดาก็น่าสนใจค่ะฉะนั้นใครสนใจตกแต่งภายในก็ฝาก LaSalle College Vancouver ไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ Next up is one of the programs that a lot of students want to do is fashion design, designing beautiful clothing collections. So in this area, we have Bachelor of Design in Fashion Design. We have Fashion Design Diploma, as well as a Jewelry Design Diploma. ค่ะใครสนใจด้านแฟชั่นนะคะที่ LaSalle College ดังมากๆเลยค่ะฉะนั้นใครไปงาน Vancouver Fashion Week จะได้เห็นผลงานของนักเรียนจาก LaSalle College กันเยอะมากๆที่นี่ใครมีเวลาน้อยหน่อยเรียน Fashion Design Diploma ได้ใครมีเวลามากหน่อยอยากเรียนระดับปริญญาตรีมีหลักสูตร Bachelor of Design in Fashion Design เรียนเพียง3 ปีจบค่ะใครชอบด้าน Jewelry Design ที่นี่ก็มีนะคะเป็น Jewelry Design Diploma ค่ะSo program structure for fashion is 4 courses per term. Year 1, year 2, sim structure, and year 3 you have a lot of time to put together your collection or portfolio. Fashion design is a heavily hands-on program, so students spend a lot of time working on their final collection and portfolio. Some students, if their work is good, they are able to enter fashion week or fashion show around the world. I'll explain more in a little bit. ค่ะหลักสูตรของ Fashion Design ก็คือ3 ปีนะคะโดยที่น้องๆไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานด้านการตัดเย็บหรืออะไรมาก่อนเพราะว่าเขาจะสอนให้ตั้งแต่เบสิกเลยนะคะโดยสอนเรื่องของการตัดเย็บสอนของเรื่องผ้าสอน color theory นะคะสอนเรื่องของวัสดุต่างๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสอนเรื่องประวัตินะคะของด้านแฟชั่นhistory ต่างๆด้วยเวลาเรามาเรื่องของการออกแบบเราจะได้เข้าใจของประวัติของอินดัสทรีนี้นะคะเขาจะสอนเรื่องของ product development cycle นะคะเราจะได้เข้าใจตั้งแต่เรื่องของการดีไซน์การผลิตการออกแบบต่างๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสอนเรื่องของแฟชั่นหลายอย่างนะคะทั้งแฟชั่นชุดทำงานนะคะหรือว่า dress อะไรต่างๆนะคะฉะนั้นเวลาเรามาเนี่ยเราจะได้เรียนรู้แบบว่าเยอะมากแล้วเขาก็จะมีงานแฟชั่นโชว์ด้วยเพื่อให้น้องๆที่มาเรียนเนี่ยได้ทำการแสดงผลงานค่ะ
Yeah, so Eduardo Ramos is one of the fashion design graduate or alumni. So he has presented his collection in different fashion show or fashion week around the world. This is showing his London Fashion Week collection. ค่ะอันนี้เราก็ดูผลงานตัวอย่างของนักเรียนกันนะคะก็ว้าวมากปังมากค่ะซึ่งน้องๆนักเรียนของ LaSalle College เนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่าประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ไปแข่งในงานFashion Competition มากมายค่ะ This is Vancouver Fashion Week, some of the photo shoots showcasing our amazing grads' work. ค่ะอันนี้ก็เป็นงาน Vancouver Fashion Week ค่ะใครที่แบบว่าสนใจแฟชั่นใน Vancouver นี่ก็จะไปกันหมดเลยค่ะ The next category is hospitality and culinary arts. So under this category, we have baking and pastry diploma, we have culinary arts diploma, as well as hospitality and restaurant business management diploma. ค่ะด้านนี้นะคะเราจะมีให้เลือก3อันด้วยกันค่ะโปรแกรมเรียนทำขนมหวานเรียกว่า Baking and Pastry Arts Diploma โปรแกรมเรียนทำอาหารคาวเรียกว่า Culinary Arts Diploma โปรแกรมการโรงแรมบริหารร้านอาหารจะเรียกว่า Hospitality and Restaurant Business Management Diploma ค่ะก็น่าเรียนมากๆสามารถแบบว่าเลือกแล้วก็มาเรียนกันได้ค่ะ Yeah, so Vancouver is such an international city. Students here who learning these type of programs not only will be able to learn the traditional European and Western cuisine, but also international cuisine, Asia, Middle East, traditional European, as well as Latin America. So students are exposed to international experience, even just in the culinary and baking pastry a category of things. ค่ะในการเรียนทำอาหารเรียนทำขนมที่LaSalle College Vancouver นะคะก็จะเป็นอาหารนานาชาติค่ะฉะนั้นน้องๆที่มาเรียนพี่มั่นใจว่าจะชอบมากเพราะว่าจะเรียนรู้ทั้งอาหารทั้งแบบ Western ทางยุโรปทางเอเชียด้วยนะคะฉะนั้นเราสามารถเอาสกิลเหล่านี้ knowledge เหล่านี้ไปปรับใช้เวลาเราทำงานหรือเราเปิดร้านได้ด้วยนะคะ So like other program areas, students in this program area, they enter into different competitions and won different awards. This is a gingerbread link decoration award. ค่ะทุกปีนะคะช่วงwinter time เนี่ยจะมีการจัดการแข่งขันทำบ้าน gingerbread นะคะที่โรงแรม Hyatt Regency เมือง Vancouver นะคะตอนนี้เนี่ยก็ในรูปนี้ก็คือนักเรียนจาก LaSalle College ก็ชนะรางวัลด้วยค่ะก็เก่งมากๆเลยเพราะว่าจะมีนักเรียนคนส่งผลงานมาเยอะมากๆนะคะเป็นร้อยๆคนเลยค่ะ We offer real-life co-op opportunities for our students. Here are a couple examples in the culinary program as well as in the interior design program. So there are some requirements, as you can see, as well as some great GPA requirement. But lots of students are able to meet such requirements. Thank you. นักเรียนที่อยากฝึกงานนะคะก็จะมีโปรแกรมเรียนทำอาหารเขาจะส่งไปฝึกงานตามโรงแรมร้านอาหารนะคะซึ่งเป็นการฝึกงานและมีการมอนิเตอร์โดยเชฟของที่ LaSalle นะคะนอกจากนี้เนี่ยใครที่เรียนในโปรแกรมการออกแบบตกแต่งภายใน Interior Design ก็จะมีออกไปฝึกงานเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นอันนี้จะเป็น2โปรแกรมที่จะเป็นโปรแกรมการฝึกงาน built in อยู่ในหลักสูตรเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถแจ้งได้แต่หลักสูตรอื่นๆนะคะที่มาเรียนที่ LaSalle ถึงแม้จะไม่ได้เรียกว่า Co-op แต่น้องๆก็สามารถที่จะทำงาน off campus สว่างเรียนได้ตามปกติค่ะ The next program is our Associate Arts degree. It's a 60 credit two-year degree that can be done accelerated in 18 months. It's also a PGWP eligible program. So for students who want to learn a broader based program but have some electives in arts, this is a very suitable and affordable program for all international students. We currently have a bursary in place. So if you take minimum 12 credit 4 courses per term and maintain a GPA of 2.4 each term, then you will be eligible for the bursary.
ค่ะโปรแกรม Associate of Arts จะเป็นโปรแกรมที่สอนด้านGeneral Arts นะคะฉะนั้นใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราชอบการออกแบบสาขาไหนนะคะก็มาเรียนโปรแกรม Associate of Arts ก่อนได้ค่ะแล้วก็โปรแกรมนี้จะเป็นหลักสูตร2 ปีนะคะเมื่อเรียนจบแล้วก็จะได้ใบอนุญาตการทำงานในแคนาดาต่อด้วยค่ะSo here are some of the courses included in the Associate Arts. As you can see, they're pretty general. So there's English, math, arts. There are lots of courses to choose from each category, business or history or science, psychology or philosophy. So there is something for everyone for this Associate Arts degree. ค่ะนั่นนี้ก็จะเป็นวิชาสำหรับนักเรียนที่จะเรียนที่ Associate of Arts Program ค่ะAccording to Government of Canada and the LaSalle College Vancouver, we have 5 programs that's PGWP eligible. So 4 bachelor degrees that we discussed previously in detail, as well as this associate arts degree that we just talked about. ค่ะนักเรียนที่จบ LaSalle College Vancouver นะคะในโปรแกรมของ Associate of Arts แล้วก็โปรแกรม Bachelor Degree นะคะทั้ง4โปรแกรมนะคะก็จะสามารถได้ใบอนุญาตการทำงานในแคนาดาต่อถึง3 ปีค่ะSo here is our admissions requirements. Pretty straightforward. The application form is online. Application fee is 150 Canadian dollars. You need to submit official transcripts. You need to submit English proficiency proof, government issued ID, which is usually passport. And for any of our degree programs, bachelor degree programs, we require an essay.And an admissions interview can be done either in person or online or by the phone. And then every applicant will sign an enrollment agreement through Adobe Sign. ค่ะน้องๆท่านไหนที่สนใจสมัคร LaSalle College Vancouver หรือสนใจข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ Pacific Premier Study Abroad ค่ะตรงนี้เนี่ยเราก็ยินดีพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับโปรแกรมของ LaSalle College นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าน้องๆที่มาที่Vancouver นะคะก็จะชอบมากๆเลยเพราะว่าที่ LaSalle College เขามีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ที่ตั้งเขาก็สะดวกสบายนะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ Pacific Premier นะคะแล้วก็เบอร์โทรของเราคือ0856587000หรือติดต่อทาง LINE ค่ะ Thank you so much Michelle for joining us today. It's our great pleasure to have you with us. We are very interested to meet you again to know more about LaSalle College Vancouver again soon. Are there anything that you'd like to add before we end the session today? I just want to thank you for this opportunity to introduce LaSalle College Vancouver to the audience. And it's a great honor to share all these exciting details with everyone. And I hope to see some of you in Vancouver at our college in our new building. Thank you so much. Thank you so much. See you next time in Vancouver at LaSalle College new building. Thank you. Thank you. Have a wonderful day and thank you so much everyone in Thailand that joining us tonight. Have a great weekend. Bye bye. Good night. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye Michelle. Thank you.